Ngamfikiri habari mauri ndizo zo politique. Ikao karina ushinda rizinanue pvanu, mana karitsudjua ndrongoo za Mfarantsa. Ndrongoo za Mfarantsa azifikiriwo na Ikomori, wala karitsudjua ndrongoo za ministère des Affaires étrangères Komori azihadisiwo na Mfarantsa. Donc, yapvo kayiri labda rimnike député pva. Sasa. Bwana Girard, Idi. Ewa, marahaba mendji. Mo pvale ule mdru bokane le domaine ikao yo réservé au chef de l'État. Uwo nde wendeshe diplomatie ya ntsi, ndaye ne ureprésenter aux affaires étrangères. Sha, politiquement, mdjukana ze ndrongoo izo ndziro, haku, upande wa wandru wontsi pia. Izo ndziro. Eza djo lazimu ukana pvake mwelewano na mwishiliano, namna ukana rihuiyo umati. Hasibabu hili. Hasibabu ya ukana e mwali Mkomori, djo ya djo hwenda haku, nda unu Farantsa. Ye mnono, unu ndiho kuti yahe iliyo. Apvo nge, ho hudja za ndrongoo zinu zidje zibloqué. Pvalo udziro wa hudja, ngamfikiri hama, ye ukozo haku, ye Mkomori, raiya mtiti, ikao, ibidi yende mbio, ika nge mwade, ika ngena urumwa mdru djina, yatsaho ya ufanye hunu, uwo nde utabiho haku, apvo nge, ya djuka ndjema, ndo usana, pvabuhe shawiri ha haraka. Pvatsina uliwaza yokana, kweli. Kapvwe haki yahatru ne shisiwa shahatru, sha ngilazimu ye diplomatie yahatru ike en deux phases. Mimi, miongoni mwa pvanu no nawo kozirwa hwana nge swalo kinyume. Ngudja wakati ikao, yo lazimu le twaifa like djidzima, fikiri ukana unu. I position yahe gouvernement ya Komori. Yamba kwamba ula yahatru. Haustehi ze résolution 20 naya za condamner occupation illégale yahe Farantsa Maore. Sisi ngasi harumwa droit, ngasi harumwa haki. Yo montsi. Ngami mieux placé wa zambe mana wakati navoté député en 2010, tsika auteur wa résolution, yaenda harumwa sensiyo. Nano harumwa ze forum international, harumwa Parlement européen. Tsiparo zamba ukaya, wanama madéputé, macollègue raka. Ka harumwa hasara rilao. Nde karabanga ndora rupéaniser Mayotte, ikao ila ngiyo à la porte de l'Afrique. Harumwa mlango wa udja harumwa Afrika yahatru. Wakati wo, eka mba hula Europa, mdru atukandza ende he mindru hata dje hunu, hau yarenge meli, udjoka usaruhe, ya plonge yadje pvala, mnesi wa mtiti haku. Wanadamu ngwelu wadjazi ya wata ke karishindira na rohabu. Deuxième point. En 2013, ngamfikiri ukana wanama mdjuka mwone émission yiyo. Tsono harumwa ila M6, la chaîne parlementaire, les enfants perdus de Mayotte. Ika wakati wa comptabiliser waka harumwa 6000, 8000. Wako tsono mdzima, harumwa télévision, hakana 15 ans, haka incarner paternité yaho wananya wane waka hontsini mwawo. Yallah. En 2013 na lelo yakana 15 ans ngena maha minga. En 2013 na lelo yakana 8 ans ngena maha minga. En 2013 na lelo yakana 2 ans ngena maha minga. Wao ndo wandru warenga she isiwa sha Maore utadji lelo. Ndo wandru wana waka udjitembelea mondziani, lelo wapara mayizi, watsudjuwe hwendao. Ye sirikali yahatru yamba uka hindri. Yamba kamotsi, narikubali ukaya ardhwi ya Komori, heze frontières héritées de la colonisation, masiwa mane. Ngasi harumwa contentieux yahatru nanyi, kamna udjo renga shahatru mndru limambe sandro swa hindru. Uka, wandru wanu, mwandzo mwapvehe hunu, tsidja watsodja pvurizwa djau. Ndo wana wao remwambia nuka les enfants, et titre yamba harumwa shafiu, ba les enfants perdus de Mayotte. Anu tsune na Kingereza. Wana wao waka mondziani wandzo rira maswali djena uhula, badi djo bo mwa retardé makwezi. Mimi tsikamba wananyasi opposition ngwa dua zao, e pouvoir ya Azali, ngwa dua ze référendum, ngwa dua ze assises, wambe hakika e position mwarenga inu, harumwa lisuala la Maore ngasi dingoni mwanyu, ili wala intellectuel wahatru wanuka ngapvo de rapport de force ya kweli, zila Le Drian yamba uka karina utransiger harumwa ye intégrité territoriale ya Mayotte, yele uka, bali bala Mayotte ila Komori. Tsisomo shesa shila shambwao Pierre Calimade. Nikaze ya. Hamba uka hindri. Hamba ukaya, harumwa ze réseaux za tsongeza Mfarantsa lo hula, nde Lagone, nde ze pétrole Moyen-Oriental zipviro pvala, nde centre d'écoute ya banani yahe. Sha wandja utsono André Oraison, professeur émérite wa droit public, ikao nge ndahumini. Nge La Réunion, ça fait 30 ans. Hamba, on a voulu faire de Mayotte un Eldorado, on a construit un Titanic à la dérive. Pour la première fois, la presse française, que ce soit aux télévisions, que ce soit radio, que ce soit presse écrite, son nom, Edwy Plenel. Hamba uka pvala, riparo na ibu zenu ngozi fanyo mama Maore pvala, ula tsi ndo hatru, parce que pvala, ça n'a rien à voir avec La Réunion, ça n'a rien à voir avec les Antilles. Apvo ngapvo zasaya, nuzisao pvanu. Mndru udjo unikwa séjour Mayotte. Haka kadjui pashila La Réunion. Kadjui pashila dja hunu. Est-ce que ngarudjuzisa le statut ya wananyasi uka kweli? Wa Farantsa, s'il vous plaît. Apvo ndo pvanu nadjuhandza. Ala kul hal, kena wakati ikao ngaridjo uhose ton, wanu waristehi. Kanta he visa. Indja huna visa diplomatique. Sha djuzi tsika obligé ndenge ordinaire. Tsinikiwa harumwa ze restrictions zontsi pia. Na pvanu shangu no wana wawazalwa hunu. Sha iyo tsitsongeza ukayi kantsa mlo kantsi dje hunu. Mswe tshilesha hangu. Watsina mba, indini, watsina mba nungo ndzima nihundrao. S'il vous plaît. Intsi hatru. Karina upvwa ngawo, tant que le suala la Maore lila karidja lihadisi franchement et nettement, si ni Farantsa. Je suis convaincu que le jour où il y aura un interlocuteur, en tout cas asayant, qui maîtrise mieux cette langue, la langue de Molière, ngaridjo ruha pvanu. Parce qu'une chose est certaine, Mayotte est comorienne, elle ne le restera jamais. Iyo nde kweli. Naam, Monsieur Adinani, ili ridjo uroha pvanu. Oh, oui, oui, tsiono ka mratsiza 20 minutes za kamili, mwananyasi djaye, harieleza ndo nondo, sha nakera ndo mpane uwo, ukaya, unu mkabala djo si ndo ulo pvanu, shinu ipenya, itsongandza ribihanyiwa pvanu. Harumwa le suala linu la Maore, karidjaishe Président Azali hamba mrongoo mdzima, harumwa le suala linu. Hadaza, kadjamba hata pvanu ngo. Na Amine Souef, kana udjuwa réclamer le droit international, alors que son régime est en train de dénier le droit aux Comoriens. Watsikane mba droit ntiti. Comment se fait-il que leo, la yo nde heli nakandza nitimize mon propos. Harumwa situation d'exception, hauka ngasi harumwa situation d'exception, et que le Parlement se réunit de droit. On arrête des députés, on les inflige des sévices incroyables. Ona, yo tsi kado hana, tsi kado apvili, madéputé ngwa arrêté wao, ngwaulwa wao, na wao, ye nguzidjuo ndo ndo, il a bénéficié de l'immunité parlementaire wakati yaka député. Halafu leo, le suala linu lingilo muhimu ngarilitezizao, she madhwara ngayo mendji kabisa. Il s'agit, on parle d'aujourd'hui de torture. Inu régime brutal. Katsi nde suala la Maore, wo mkabala djo si vous êtes en train de faire diversion, karina msoutenir hapa, c'est le kamdjamba. Vous n'avez rien dit, vous avez été au ministère, hunu kamdjamba mbadongo. Hayizo, si zo réclamer des droits za hema Comoriens, à la liberté, ze libertés publiques zafutwa, liberté individuelle et collective zafutwa, la répression qui s'abat sur les Comoriens, ne violation ya constitution ya heni ukati. Ikao ngaridjuwa uka référendum yafanyiwa pvanu. C'est la codification du pouvoir personnel, avec tout son corollaire de dérive autoritaire et autocratique. Ikao ngarizidjuwao zipviri mahala wendji, zipviri Haïti, zipviri en Centrafrique, inu régime ya peu ndziro, ikao ngaridjo wananiyo hata no ushindzi nguwo harumwa ye haki. Naam. Idjo ukaza kifu, ukaya bakisha na mshinda. Asi kado mshinda, nyo tsi kado andani, wala tsi kado apvili. Rizishini ze régime za kau pia. Mimi wa harumwa le suala la Maore. Tsikana maha 17. Wakati wa Farantsa wakatolwa Komoro. Ne suala nda inu. Tsika mwengoni, Lamine Lamartine, sirarenga ye azma ya ubaya elise, ili Ridunge ye anzima ya Said Mohamed Djaffar, heze faida zahe ntsi. Sisi nde raka hundroni hasara uka si nde raka wanazioni. Elise kabalo wa Farantsa pia wapashi. Sheka, ze faida zahe ntsi ziremwa. Mndru duwaza ze faida zahe binafsi. Apvo nge ndjadjo djuwa maha 14. Nende fidiya yahe Komori. Lewe mahaloni ntsu djwa tsibakisha na mingapvi na hufa. Mndru dinga mbo kari ntsu enda fidiya bari ngapvo mbeza faida zidjo pariani. Ngamdjuo ka baada ze suala mbili zarengwa zahe visa. Mfarantsa katsina ya raru, au ya nne, itsodo katsi hale pvanu ngudjo rudia mbo kangu ziyo ze manda. Ritsidopve ha mapesa Komori, iyo nde zambakisha. Hauka katsina mba ndrongo yo tabishe sirikali ya Komori hata. Baada maha 450 katsina mba ndrongo ngandzima yo tabisho wa Komori awe sirikali ya Komori. Apvo nge, amfikiri uka mbo sezi kudunga pvanu, ndeze manda, humkini, mana tsiono pvandjioni, Komori waisa wa stakabadhisha ye Chine. Omdafi wahe mipaka ya baharini yahatru. Apvo, holiho ndizo ministre yahamba, humkini uka ze ntsu zidjao ministre ngudjo dénoncer ze accords militaires zahatru ne Farantsa. Apvo nge, mimi ntsi harumwa sirikali ntsudjo zilo muona. Sha hizo nafanya ntsu na kamne djana, leo inu mi ngami dingoni mwe sirikali eze faida zahe Komori, wo ndo waonao. Ezilo muoni ntsuzidjuwa, apvo nge tsina udjuwa namba uka ari. Izo ronao, entsi yahatru ngedhulumishiyao. Leo rihundru wandru wa pvamatso wamba uka entsi yahatru ngedhulumishiyao. Karidja kubali, na mdingoni mwao. Khair. Na mshinda, abude hedi yo na adika wa shashi, yo baza. Kwezi, Mayotte est comorienne et le restera à jamais. Inshallah. Yo karisina shaka upande wu, na kula ntrongo ya uhusu Maore wasi Comoriens avant d'être, isha na unganya wa Shifarantsa, be on est Comoriens avant. Cela dit, wasi opposition raka constructive, rangu i sirikali ya Azali yaheya. Opposition be constructive. Be rangu raona i manipulation Azali Assoumani ifanya harumwa ze assises, hata leo rawaswili pvani, leo karisi mwamini na ntrongo itsoko yontsi. Sifikiri amba pvangi surosh, karisi mwamini. Amba ina rongo pvale djau, djau, ntsambo. Pva ntrongo yangina pvale ndaitsaha. Donc, karitsodjuwa, rarongoa amba pvale risi soutenir, ntsani mwambie député. Mba wasi rina ze akili zatru, rika riprévu ze assises, mba za ntsambo, zidja za ntsambo. Iro pvani, ntrongo nifikiri. Sifikiri amba ini, asaha cohésion nationale. Wandru wadjuhe hale wadale zi vote, référendum, wasifanye campagne. Haya, Maore, Maore. Ta, ntrongo za hezi pvire, pvo amwambe Farantsa ya. Wandru na regere, wandru.